Oke mas bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mancing di bagan lagi nih. Kali ini kita mancing di bagan tengah ya, bagannya Bang Popeye ya. Target apa aja lah. Oh ya, kita mancing ditemenin sama Bang Otap nih. Dia lagi ngapain nih? Tuh, Bang Otap tuh guys, dia yang punya channel otap mancing mulu tuh guys. Mampirlah ke channelnya dia. Ini lagi masak, ngomong-ngomong lagi masak apa tuh? jengkol pedas manis. Buset, di bagan masak jengkol. Wih, mantap. Dan satu lagi nih, abang kita, Bang Arul. Siap. Sip, Mantap. mantap. Mudah-mudahan banyak setrik ya. Amin. Ya mas bro, dilanjut. Oke mas bro, berarti gampang bang dipindah. Bang Otap strek. Kita lihat kan apa gerangan. Gulung tah bang. Barcode ya. Sip. Awas. Mantap mas bro, dapet babon. Pajaran sore belum diiniin bang tuh,
lagi kencing. Tuh, orang aja belum siap-siap tuh videoin. Orang lagi kencing. Kita kira. Permisi lagi si Bangkut. Bang. Kalau dia nggak kencing udah dijentak ini. Tuh guys, takutnya lumayan babon. Rul, angkat Rul. Masih hidup guys. Cumi dia. Cumi. Ini makan ikan yang ngerusak. Enggak ya? Agak. Mantap. Kalau pancing saya sudah putus itu. Kagak ada neklin. Wow. Mantap. Mantep guys, trek pertama nih guys. Sip. Oh. Giliran saya ntar nih, tetap. Berarti udah dilepas. Ini pasang. Oh, Bang, biarin aja itu, penawarnya banyak tuh. Momen ajaran suara panjang punya saya ada, ini sore nih. Itu dari sore udah diendus sebenarnya. Cuman panah nggak ada. Iya kayak gitulah kira-kira. Tunggu pisau tuh. Gila. Orangnya hampir sibuk. Udah diem sini ngadem. Kalau agak sore masih terang itu mantep itu kepantang. Mas Bang otap strike lagi. Lagi ditungguin. Barusan domong. Rumah kita nggak beletak kok nggak mau ditulis. Wah, ini gede ini. Cumi sisa ini udah lama. Mana tadi? Gimana? Ini mah beda ini. Nahan sih. Nahan ya? Jangan-jangan pari. Ya? Oh. Wah. Waduh, Oh, enggak. enggak. Gede ini. Jangan-jangan ikan pari Bang Otap. Ini kayak kena jaring sih. Kayak kena jaring ya? Bang jaringnya deket banget. Harusnya ke sini. Ayolah lepas dari jaring. Pinter amat ya bawanya ke jaring ya. Enggak lari ke yang luas-luasnya gitu. Udah. Pari. Nih, Bang Otap lagi main gitar. Pari kayak apa kayak? Iya bener pari mantap. Mantap Mas Bro. Ini kita bakal nyaksiin Bang Otap narik pari ini. Saya kan tukang pari.
Tapi Pari kok nariknya begitu ya, mungkin ya, kayak barakuda ya. Jangan-jangan. Oh. Mantap Mas Bro tuh. Sampai bergoyang-goyang nariknya. Berdansa. Kan, Iya bener Pak Hari. Mantap. Awal. Kena nggak? Enggak, awas kena ininya siwarnya tuh. Oh iya Kak. Mari Mas Bro, wis mantap. Tarikannya gila ya. Tiba-tiba ngebletak. Dia kalau didiemin ya Farida. Ada nggak gegetnya? Ada gegetnya nggak? Harusnya bocor ya. Kalau didiemin lama aja. Oh tadi no yang ini otap tapi udah terusin. Iya biasanya barakuda itu. Itu kan baru. Mana itu? Iya kayak yang sama otap. Nah, pegang dulu pegang. Ya pegang ini. Pegang bentuknya. Aman. Berapa? Ada 2 nih. Oh kalau ini pari Satu. ini pari kodok. Lagi. Pari kuningan ini. Ada 1 doang. Udah nggak? Ada 2. Di sana 2. Kalau yang pari gede, kalau yang gede sering dua. kita jual itu diginiin aja bawa memang enggak udah nggak apa-apa. Kalau golok mau enggak dibilet itu aja apa pakai itu tuh kan palangnya antar tuh makan cumi dia. Mana? Tunggu sana. Mau potong. Potong aja biar aman. Biar aman, Gur. Rumah sakit jauh. Mari Mas Bro, mantap.